Ja, das Problem is, jetzt hat er keinen Durst mehr, keinen Hunger mehr, jetzt hat er Durst. Jetzt wird er wahrscheinlich unsere Katzen fressen und alles aussaugen, was ihm so über den Weg läuft. Oh, die erste Katz. Jetzt hätt ich schon gemeint, die erste hat's schon erwischt. Dabei is der Willi grad von der Couch runnergefallen. Ja, is schon gut. Is schon gut, geh mal aufs Klo. Vampirkraft. Aber ich merk schon, jetzt dreht er endgültig ab. Kann er das Pferd? Tja, ich mein, das Pferd kann er vielleicht auch aussaugen. Ja, was tut er denn, wenn er Blutdurst hat? Muss er dann irgendwie... Wo kriegt er denn das Blut her? Plasmasaft, ach so. Genau das war's. Hand beschnüffeln lassen. Geh bloß weg von der Katz. Hey, was treibt denn der da? Willi? Kratzbedürfnis. Ja, da, wir haben doch einen Kratzbaum. Ja, das kann aber mit dem Karl noch lustig werden. Wenn der da die ganze Zeit rumflitzt. Grundstück reinigen. Ja, das kann er machen. Weil er grad dabei is, kann er das Ding reparieren, wenn ihm langweilig is. Das Blöde is, als Gärtner kann ich jetzt draußen am Tag nimmer machen. Das muss ich halt nachts machen. Das is natürlich der Nachteil. Oh. Der Apfelbaum geht ei. Nickerchen, warum schlaft sie nicht vernünftig? Was ich mich dann in einem Luxuskomplex wohne. Jetzt geht's aber los. Vampir treffen, ja, wir haben eh einen daheim. So, wird das noch was? Ach so, der fünfte Level in der Geschicklichkeit. Jetzt hätt ich schon mal einen Haus auf. Streicheln, lass die Katze in Ruhe. So, jetzt haben wir eh Tag. Jetzt kann er sich hinlegen. Was ist voller Energie? Ach so, hat er wieder Kaffee getrunken. Ja, das ist ja witzig, wie der da rumfetzt. Den sollten wir vielleicht bei Gelegenheit auch mal neu einkleiden, oder? Und seine Haut, die hat's auch verfarbt, oder? Das schaut jetzt so blass aus. Da schau her, der Herr Vampir ist mied. Sparren mit jemandem. Jetzt muss ich mal schauen, können wir denn die Sachen kaufen? Also die Dinger, mein ich. Zum Kung-Fu-Lernen. Tragbares Knubset. Was ist denn das? Ich wollt eigentlich. Eigentlich trainieren. Na, kenne mer net kaufe. Kaugummiautomat, was möcht ich denn mit dem? Was is denn des? Ameisenfarm? Den kenne mer wirklich net mache. Na, gibt's nix zum Kaufe. Des is natürlich schade, gell? Was kenne mer uns denn sonst leisten? Masseur. Ach so. Hier zum Tätowieren. Tanzfläche. Multitap. Ach so, des muss ich mer kaufe. Mag ich ja net. So, hat denn irgendeiner Wünsche? Net, oder? Sie möcht en Vampir treffe, ja. Den kann se treffe, der liegt genau neber ihr. So, wo sin die ganze Katze? Eine liegt do halt. Wo is Gretel? Ach, do drin halt. Mikey is wach. Warum? Weil er Hunger hat? Jetzt kenne ja zwo Vampire scho, die Patina Knack. Kann ma denn en Vampir wieder heilen? Ich weiß gar net. Carlos Lott, wer is denn des? Den kenn ich gar net. Tassa. Was, der Pater is jetzt der Phönix? Letztes Mal war's noch e anderer. Noch e Vampir. Der Robert Castor is aa e Vampir. Do schau mal her. Ja, kenne mer denn die Dinger rufe? Pass auf. Einladen, nach Hause einladen. Die, wie hat's denn geheißen? Die Jenny. Rechnung bezahlen. Oh. Oh, des is die Rechnung vom Korl, weil er alles kaputt gemacht hat. Wie viel waren des? 3600. Ja, hilft eh net, oder? Müssen mer zahlen, weil mer alles kaputt gemacht haben. Und die Carla muss unbedingt dann Pflanzen gießen. Hilft net, einer muss do draußen gießen, sonst geht uns alles ei. Ah, seht ihr, des is schon. Do schau her, Waschbär. Kommt der her. Der Willi will doch en Waschbär sehen, gell? Kann er gleich mal rausgehen? Ja. Lufba. Alter, was macht er denn do? Nibna Weebs. Weeb. God. Ja, und die müssen mer nochmal nei werfen. Weil die Alte uns doch fremdgegangen is. Wer is denn des wieder? Der Lozano? Flina Dakoni. Wer is des? Der Rod? Zorba. Kenn ich gar net. Galatan. Berkey Nerb. Du scheiß Telefon, gib Ruh. Ich hab im Moment ko Zeit. Awa Tamu Fre. Brunsel Fwanslip, Kabuna Dref. Dujana Ota. Lach Budiba. Weißt du, bist du schön, oder wie? Hau ab. Sa Minat. Oba Nunan. Larakas Salini Lashini. Bepto Gonish. Finplas Tukalisi. Jarias. Klub Johaba. Callaway. Ashlo. Aha. Oh. Lato. So, dann mache mer do uns alle werfe und der Willi fetzt dem Waschbären noch. Könne mer den Waschbären adoptieren, net, oder? Das war doch ganz lustig. Flirg. Batu. So, hauen mer noch e paar Komplimente hin. Wibagalona. Randibo. Snurza. Was miese Dates? Jetzt haut die schon wieder ab, warum? So kann es natürlich nie was werden, gell? Wenn die mal abhaut, muss wieder arbeiten. Wie schaut der Baum aus? Wunderbar. Darf ich der andere nimmer. So, da müssen wir aufräumen. Post nehmen, was denn für Post? Und wo is eigentlich unser Auto? Macht das da drin? Geht doch da hin. Genau, gib ihm einen Befehl, dass er auf die Mülltonne aufpasst. Kostenloses Exemplar. Ein bayerischer Garten, ach so. Selbstverständlich. Dann gleich mal lesen. Schlechte Verabredung. Warum? Tolle Zeit in einer Gruppe verbringen. Ja, da würd ich sagen, wir machen jetzt erst mal eine kleine Pause. Jetzt haben wir doch eine Zeit lang aufgenommen. Waren in China und so weiter. Der Karl ist Vampir geworden. Und sie hat auch miese Laune. Warum? Gejagt. Von was? Unfreundlichen Vampir. Ja, wir haben gerade einen unfreundlichen Vampir, der liegt da daneben. Pass auf, er legt jetzt noch das Bier weg. So, wir machen jetzt eine kleine Pause und dann geht's beim nächsten Mal genau da weiter. Also bis dann. Servus.